Pamiarsa, pawangunan shortcut titik 7 miwah 8 ring wewidangan Désa Gigit Sukasada Buléléng rauh mangkin kalanturang. Pawangunan margi anyar inucap katarkayang sida mamargi ring tengahing warsa mangkin. Risampun karesmiang Presiden Joko Widodo wukune lintang, margi shortcut Singaraja Mengwitani rauh mangkin sampun kabungkah majeng krama. Pawangunan sane nelasang prabea panyatusan miliar sampun puput kawangun ring tanggal 31 Desember warsa 2022. Pejabat pembuat komitmen margi shortcut titik 7 miwah 8, I Made Gede Widiasa ngwedarang, pawangunan shortcut titik 7 miwah 8 sampun anutin kontrak sane katetapang. Nanging rauh mangkin galahnyane kalanturang saking pusat santukan wenten wangunan sane kawewehin. Asapunika taler pawangunan pacang kalanturang ring tengahing warsane mangkin, wantah nyentosang proses lelang. Karencanayang pawehan titik 7 D E pacang nelasang prabea sawatara 90 miliar rupiah. Pamekas ring genah titik inucap pacang kajangkepin jembatan salantang 150 meter. Kan kita lama nih tutup dan tidak open traffic. Sebenarnya kalau aspal itu baiknya langsung di open traffic. Kemudian masih kita lihat masih kurang baik, kita perbaiki dengan ada sand sheet, ada penanganan-penanganan lanjutan lah. Selain itu juga penataan kawasan bawah sungai kan memang tidak ada item pekerjaannya memang, tapi kita memang sebagai bentuk tanggung jawab dari penyedia jasa, karena memang supaya tidak menimbulkan dampak kepada masyarakat sekitar, jadi kita masih melaksanakan pekerjaan seperti itu sih. Artinya ini lanjut sampai titik? Untuk 7DE rencana akan dilelangkan tahun ini. Astungkara semoga memang bisa terlaksana seperti memang yang direncanakan. Untuk 9-10 sementara masih proses desain, masih kita juga belum tahu kapan kira-kira bisa segera dilelangkan. Tios ring titik 7 miwah 8, pawangunan taler kalanturang kantos titik 9 muah 10. Komang Yuda, Bali TV.